mõtled ausalt, et ära absurd, võib-olla on ära unustanud, et siiski enne kui ma kontserdima ja tööle läksin, töötsin ma 13 aastat õpetajana. Muide, ka mina olen paar tundi õpetaja või õpilasele jäne selle andnud kunagi. Ei olnud paar, ikka terve aastakene. Terve aastakene. Tartu 10. keskkoolis olin mina õpilane ja absurd oli õpetaja, aga nüüd me oleme kolleegid. Ja täna, mul on hästi hea meil, praegust on käimas see tagasi kooli nädal. Olete sellest kuulnud, on meil keegi käinud õpetamas teid siin selle nädala raames mõni inimene. Homme tuleb päris. Homme tuleb, jah. Kes teil homme tuleb? Linnavalitsuses tullakse, Lämelaid tuleb ja Pealaelasi tuleb. No nii, nii et on nagu saate ööl, et täna on kasutuseid õpetajaid. Ja ma arvan, et see on hästi hea võimalus inimesele, kes just kui on ammu koolipingist lahkunud, jällegi meelde tuletada seda kooliaega ja tegelikult ennast ka nooremana noorte inimeste hulgas tunda. Tõepoolest ma olen muusikaõpetaja oma elukutselt ja sellepärast siin ka muusikatundidena annan. Aga tavaliselt gümnaasiumi osas ju laulutund enam ei ole. Siin on kooritunnid, eks ole, aga ma mõtlesin, et kui me 45 minutit hakkame taul õppima, siis kooltel igav ja laulud nii selgeks ei saa, et on riigi aeg. Ja see tõttu ma räägin muusika ajaloost. Ja minu niisugune, kuna ma olen koolijuht, siis kindlasti lemmik teemast on laulupidu, aga ma ei tahaks rääkida laulupeost selles tavalises traditsioonilises võtmeses, mis aastatel need laulupeod kõik olid ja ma arvan seda teatud isegi, kui mõni aastal tuleb, aga pigem selles võtmes, kuidas moodi see laulupidude traditsioon ja see, et meil üleüldse see traditsioon olemas on, et meil on olnud läbi aegade säravaid isiksusi koolide ees, kuidas see on mõjutanud tegelikult ühiskonda ja kuidas see on viinud tegelikult selleni, mina usun sellesse kindlalt, et meil on täna oma iseseisiv Eesti Vabariik. Sest ma usun, et ilma laulu ja tantsupidudeta oleks me vahepealselt 50 aastat võib-olla suutnud rahvusena ja rahvana vastu pidada Eesti rahvana, sest oli igasuguseid surveid nii ühel kui teiselt poolt. Loomulikult kõik tartlased teavad, et laulupidude traditsioon on saanud alguse Tartust, aga kas me ka täpselt teame, kust kohast said inspiratsiooni või infot need, kes Tartus selle laulupidude traditsiooni algatasid. Kui palju on tegelikult erinevaid laulupidusid üleüldse, ma ei tea, kas te olete selle peale mõelnud, millised erinevaid vorme, ja tegelikult on Tartust alguse saanud veel päris mitmed laulupeo traditsiooni. Kui ma niimoodi järgselt praegust küsin, siis esimene laulupidu toimus aastal 1869. Millised laulupeod veel on saanud Tartust alguse? Millised laulupidusid üleüldse on? On üldlaulu ja tantsupeod? On koolinoorte, jah, nüüd nimetaks noorte laulud. Mis veel kumb laulupidu? Kus kumb laulupidu toimus? Ja kus ta nüüd jälle tuleb? Ei, Rakvere mehed ei anna seda punklaulupidu käes, nemad on väge täis seal, nendel on sõnd ja nii, mis kus laulupidus veel on? Tudengite laulupidu. Juudeks, need on kaks erinevat asja on olemas, tudengite laulupidu ja öölaulupidu. Tudengite laulupidu, kuidas veel nimetatakse? Millise pealkirjaga? Olete kuulnud kaude vaadus? Nii. 2006. aastal oli viimati Tartus kaudeaamus, järgmisel aastal 2011 on Vilniuses, aga millal said alguse kaudeaamuse laulupeod üldse siis üliõpilas laulupeod? Viiekümne kuuendal aastal ja Tartus.
ja see oli väga keeruline aeg, kui te ajaloost teate, 50. aastatel 53 oli surnud Stalin. Noh, oli vahepeal niisugune väike võibolla sula ja niisugune kergem aeg, aga palju inimesi oli ikkagi ära saadetud Siberisse. Ja 56. aastal Tartus kutsuti kokku üliõpilased just kui tervest Nõukogude Liidust, aga kõik üliõpilased on alati natukene ekstreemsemad kui täiskasvanud, nad julgevad oma mõtteid väljendada ja need olid muidugi tolla selle korrale ja valitsusele väga ohtlikud laulupeod, kui kokku tulid Lätist, Leedust, Eestist, tärksamad ka Leningradist, praegusest Peterburist, aga kaugemalt Venemaalt. Ja see oli, need olid nüüd tõsised protesti laulupeod, nad said alguse Tartust. Mis veel said alguse Tartust? Millised laulu, millise koori liigi laulupeod? Vaimulikud laulupeod vastab tõele. Sellel aastal oli teist korda, esimest korda oli 2005, see on hästi noor traditsioon. Sellised suured, väiksemaid vaimulike laulupeod, kus paar 300 lauljad koos on olnud, need on varem ka olnud. Aga veel on olnud Tartus. Poistekooride laulupeod. Ainult poistekoorid, Uno Uiga praegu üle 80 aasta vana maestro täies elujõus on loonud selle traditsiooni ja 70. aastatel olid siis Tartus esimesed poistekooride laulupeod, kui kutsuti siis üle ilma poistekoorid siia kokku. Ja selles mõttes on muidugi kahju, et see poiste laulmine on praeguseks. Poisse ja mehi, poisse laulab päris palju, aga mehi laulab kahjuks vähe. Ja nüüd on siis alustatud seda uut liikumist, noorte meeste koorid. Ma ei tea, kas teist ka keegi mõnes noorte meeste kooris või mõnes kooris. Poisid tõstke käed, kui laulavad üldse koor, noormeel on. Kes mõnes koorid, tõda kõrgele on vähe. Nii, mis ülemad teevad? Sporti! Õige! Nii, kas sport on kultuur? Õige, on. Mõned mõnikord arvavad, et sport ei ole kultuur. Sport on ilusti kultuur. No nii. Nii et ühesõnaga natukene niisugust ajaloolist ülevaadet. Teate selle jaoks, et võibolla, ma ei tea, kuidas seda teha, aga ma võtsin ausalt öeldes kaasa oma ühe isikliku albumi, mis mulle vanemad kinkisid, kui ma olin 18, enam-vähem teie vanure. Võtate vanemad juba, ma ei tea. 18 aasta sünnipäevaks ja see on mu elu kõige armsam kingitus. Siin on sees koorijuhtide pildid läbi aegade, kes on juhatanud küll Tartus kui Tallinnas. Siin on erinevaid kuulsaid nimed on siia juurde kirjutatud. Ma lasen selle lihtsalt ringi käima sirvike ja saadki edasi. Et võibolla tunni lõpuks jõuab ta kusagile, kui ei jõua, siis saate võibolla pärast natuke vaadata. Et aga enne kui ma selle albumi ringi lasen, käia lihtsalt küsin, et milliseid dirigente te tunnete nii elusaid, kui juba surnud Eesti kuulsaid koorijuhte. Öelge tuvaelega, Alo Ritsik Tartlane, nii veel. Eriklas, nii. Ernesaks. Gustav Ernesaks. Gustav Ernesaks aastat tähistasime 2 aastat tagasi, aastal 2008, 100 aastat tema sündis. Nii. Neeme Järvi küll orkestri dirigent, aga siiski juhatab suurvormega koorid laulavad. Üleoja. Missugune Üleoja täpselt? Ene. Veel. Ants. Veel. Needel on 2 last ja need mõlemad on ka dirigent. Mikk Üleoja on Eesti Filharmoonia kammerkoori koormeister. 12 aastat juba olnud ja nende tütar Elo Üleoja oli vahepeal Elo Korsel, aga nüüd on Üleoja tagasi. On ka päris tugev dirigent Virumaal. Nii, mis nimesi veel on? Anu Tali, jällegi, kes on tegelikult tõesti koorijuhiks õppinud, aga üks vähestest naisdirigentidest orkestri ees väike blond, ilus ja võimas. Nii. Laine Enes. See on sugugi eriti kuulus dirigent, aga aitäh, et siiski olen seisnud. Ja mul on ka koor, kas te muidu teate, mis on koor on Tartulinnas? Armega kammerkoor. See on tõesti mu täitsa oma. Kunagi sai moodustatud see selle mööblikombinaati juurde. Vanasti moodustati tehast ja kombinaatide ja vabrikute juurde kultuurikollektiive. Ja need olid sponsorid.
Nii, aga siis nüüd ikkagi päris dirigentide juurde. Ants Soots ja juhatab millist koori? Üks vähestest kutselistest meeskooridest maailmas, RAM. Üldse on vist 2-3 sellist meeskoori, kes on professionaalsed ja RAM on üks nendest ja Ants Soots on selle kooli hea dirigent. No nii, aga võib-olla vanemast ajast, kas te olete kuulnud selliseid nimesid nagu Juhan Simm, Tuudur Vetik, Hirvo Suraja täiesti elus ja täies elujõus ja praegu. Kuidas Vaike Uimo Kuu, naiskoori dirigent. No nii, ühesõnaga siin sellest albumist leiate neid paljusid, paljud neid nimesid. Ma lasen siit kohe ringi käia. Sirvige küllalt kiiresti, et võib-olla siis võib vaadake mitme peale kuidagi koos, et saada ehk seda emotsiooni. Selles albumis võib olla ka niisugune piltide seeria, kus ühest dirigentist on nagu palju pilte, et see on niisugune päris võimas tunne. Aga läheme siis nende selle loengu juurde. Et, kas see kutsele valgusega on? Võib-olla järsku veel midagi natuke. Kuidas näeb? Näete või? No, emotsioon, laulu, kaar, eks ole, Eesti lihtsalt. Ja palju rahvast, et selline kuvand on siis tavaliselt luuakse, mida me müüme ka väljas pool Eestit, et meie meelest on ikkagi üks niisugune hästi oluline turismi, kultuuriturismi sündmus on kindlasti meie üld laulu- ja tantsupeod, millal tuleb kohale 100 000 külalist ja laval on 20 000 lauljat ja 10 000 tantsijat. Ja see on üks selline võimas pilt, mida on väga vähestes kohtades maailmas. Kus veel on täpselt samasugune laululava, kas te teate, mis on ehitatud selle Tallinna laululava järgi? Vilniuses, Leedus, jah, kus nüüd oli. Nii et nendel on paar aastat see noorem, nad hakkasid seda ehitama siis, kui Tallinnas valmis oli 60. aasta valmis see Tallinnasse. Ja Gustav Ernesaks, keda te siin ka nimetasid, oli üks mees, kes meeletult võitas selles, et selline laulukaar saaks ehitatud ja praegu siis on see kindlalt üks Eesti sümbolitest ja selline niisugune. Lihtsalt mõtlesin, et näitan alguses mõned pildid enda suhtest, et miks ma sest laulupeost nii vaimustanud olen. Aasta oli 1969, 100 aastat hiljem esimesest laulupeost vasaskoolne pild. Kui ma käisin esimest korda elus laulupeol ja vahepeal peeti Tartus Tamme staadionil laulupidusid. Siis kui meie laululava remontis oli see keskmine pilt ja parem pool on sellest ajast, kui oli Tallinnas Kaudaamuse laulupidu, sellepärast nendest Kaudaamustest. Ja siin siis natukene siis ka juhatamise pilte. Laulupidudest osavõtt on olnud läbi aastate väga erinev ja ausalt öeldes need tippajad on olnud siin just nimelt 50, 55, 60 ja niisugustel seal keerulised ajad. Siis liitusid ka tantsijad, algselt ei arvestatud tantsijaid terve selle osavõtjate arvu juurde ja sellepärast võib-olla niisugune drastiline tõus, aga ka see tõttu, et nii-öelda nõukogude ajal oli see üks vähestest võimalikest väljunditest, kui Eesti rahvas nagu kokku tuli ja koos midagi sellele maailmale, kus vähegi kuulda sai, suutis laulda. Päris palju oli koostusliku repertuaari, kui lauldi nii vene keeles kui ka nii-öelda temaatilisi laule Leninist ja parteist. Aga inimesed elasid ühe laulu nimel, et saaks seda laulupeo lõpus laulda ja selleks on Mu isa maa minu arm ja selle autor on Gustav Ernesaks ja Liidia Koidula sõnadele. See on tegelikult 44. aastal loodud lugu, see kandideeris ka meie hümni. Peale nii-öelda sellel nõukogude ajal, et saada hümniks, aga siiski tundus ta parteile ja valitsusele toona liiga isamaaline ja see, et seda ei valitud, võitis hoopis teine laul Kalevit ja terveks Kalevite kange rahvas Semperi sõnadele.
Ja tõepoolest selle laulupidude käigus, siis laulupidude ajal sai ridade vahel tegelikult öelda seda, mida hing tahtis öelda ja mida sõnadega võib-olla öelda ei saanud. Esimesed laulupeod olid ka seotud poliitikaga, aga 69. aastal oli Priiuse laulupidu aastal 1819 olid talupojad päris orjusest siis vabastatud ja siis otsiti seda põhjust, miks üle üldse saaks toona seda laulupidu korraldada, et ta pidi olema millelegi pühendatud. Tegelikult idee oli 57. aastast, kus Riias Balti sakslased juba pidasid oma laulupidu, nii et ega meie Jansen ja Jakobsen ja muud tegelased seda asja päris ise nüüd välja ei mõelnud. Algselt olid nad sellised küll 10 aastat vahet ja siis natukene rohkem ja niisugused ebakorrapärased ja peale sõda siis 50. aastast toimusid laulud kaua aega 5 aasta vahega ja olid pühendatud nii-öelda nõukogude Eesti loomisele, mis siis 40. aastal vägivaldselt aset leidis ja alates 2000 või 94. aastast siis muudeti see aasta ära see tõttu, et 94. aastal täistati siis 5-ga lõppevat numbrit, eks ole, seal oli siis 125 aastat laulupidudest ja siis hakkas see 5 aastat jooksma igal 4. ja 9. aastal, et seal see vahe. Nüüd erandina 69. aastal suudeti välja võidelda see, et peeti 100 aastat laulupidudest, imelik oleks pidada seda 70. aastal olnud. Nii et muidugi ei ole kindel ka see statistika sellepärast, et venne ajal pandi kirja kõik numbrid, mis vähegi kätte anti ja mida suuremad need olid, seda uhkem see kõik tundus, aga see ei pruukinud kõik nii täpselt olla. Praegu arvestatakse, et mitu inimest ikka täpselt sööb ja sellepärast on praegused numbrid natukene täpsemad. Väga suur langus oli ikkagi 90. aastatel enne 2000. ja seal isegi arutati muuses, kas laulupidust on üldse meil enam vaja. Kui Vene ajal siis toimus võitlus okupatsiooni vastu sisuliselt, et nende läbi laulupidude me näitasime oma tahe, et meil on oma Eesti laul ja Eesti traditsioon ja Eesti rahva riie, siis järsku 90. kui tuli taas iseseisvus, ei olnud enam vaenlast, kellega võidelda. Ja laulupeod nagu kaotasid oma niisuguse sihi või eesmärgi või niisuguse identiteedi. Ja jumal tänatud, et see sihti kõik kalles jäi, sest see uus rahvuslik kärkamine, mis siis 2007. aasta noorte laulupeoga minu meelest tuli. 2007. aastal olid keerulised sündmused ka Tõnismäel, eks ole, Tallinnas. Ja pärast seda kohe paar kuud oli see laulupidu laulu- ja tantsupidu noortel, mis tegelikult väga ühendas jällegi rahvast ja andis meile niisuguse jõu. Ja sealt edasi 2009 oli nii populaarne, et registreeris 52 000 laulet ja tantsijat. Peole pääseb 24 000. Ja kui te mäletate, et suured pahandused, et näed kõik viivasta laulupidu, aga see laulu ka lihtsalt ei kannata välja, kui võib ette. Olete seal seisnud. Päris vähe õhku on seal hetkel, kui seal lõpus 26 000 laulupeol on. No mälestuseks mõned pildid, kus täpselt see esimene laulupidu Tartus toimus. Narvamäel, jah, seal Peetri kiriku vastas on praegust üks laulupeo kivi. Mis selle kivi sisu on, milline, mis seal täpselt on kujutatud, mis see skulptuur, kas te teate? Pead on. Kivide vahel. Eks ole, selle surutise vahel siiski laulvad pead ja see on see laulvad pead, mis hoiavad seda suurt kivi nii-öelda üleval ja ei lase lömastada. Ja sellel on väga tugev filosoofiline sisu ja see on siis aidanud tegelikult meil kestma jääda. Lihtsalt võib olla väike emotsioon siin 35. aastast rahvariided. Mõnedel kooridel on jätkuvalt samad rahvariided, mis veel 35. aastal kellegi seljas oli. Ja siin on siis need laulu- ja tantsupeod, mis olid punase lipu all 47. kuni siis tegelikult 90. aastani ametlikult 91 tuli siis taas iseseisvus.
Ja miks ma selle pildi olen no, nagu siia toonud? Punase lipu all marsivad lauljad, tantsijad rahvariietega. Ja kui vaadata tolle aja maalikunsti näiteks, siis ka nendest sellistest punaste lippudega laulu- ja tantsupidudest on tehtud pilte, kus vahepeal on, mul ei ole kahjuks üks pilti siin teile näidata, aga on nagu kõrvuti pandud sini, must ja valge ring näiteks. Või siis kuidagi kombineeritud, et taevas ja midagi valget ja sinised kuidagi, et nende piltide sees on püütud leida seda varjatult, seda sinimust valget, selle meie lipu emotsiooni ja värve. Ja kindlasti see, et rahvariided olid auses ja neid kanti, see samamoodi suutis neid siis viia nii-öelda selle laulva revolutsioonini. Mis siis 88. aastast algas. Mis aasta te enam vähem olete sündinud? 91, 2, no olete sama vanad nagu Eesti riik. Teie oletegi Eesti riik. Sellepärast, et teie põlvkond on siis sündinud siia taas vabasse Eestisse, mis on ikkagi üks väga suur õnn. Ja 88. aastal oli mul ka juhust olla Tallinnas, õppisin sellel ajal konservatooriumis ja mäletan, kuidas ma siin meie õppejõud lasin tunnist ära, ütles, et lapsed minge nüüd sinna laulu väljakule, sest täna tehakse ajalugu. Ja see oli maikuu ja tõepoolest seal see meeletu liikumine, rahvuslik liikumine, suure rahva massi juures ja ei julgenud miilitsalt ka õieti midagi teha. Sealt sai see paisu tagant minema ja juba 88. aasta suvel, kui toimus Vilniuses taaskord kaud aamuse laulupidu, siis eestlased olid esimesed, kes läksid oma lipuga. Ja mäletan seda, et ühikates öösel leedukad käisid õmblemas oma seda rahvuslippu kokku. Sest nendel veel ei olnud seda lubatud ja see nende lipp ei olnud legaalne. Ja kui toimus siis õhtune kontsept, imedas küllalt, kui hakkasid järsku tulema igast nurgast Eesti, Läti ja Leedu koha peal nöölda osaliselt siis õmmendud lipud ja miilitsad ei julgenud mitte midagi teha, ehkki seisid suures paleeris seal ümber. Ehk siis tegelikult, mis ma tahan öelda, on see, et laulupeod, üliõpilas laulupeod ja laulupeod üldse on olnud erakordselt tähtsad pöördepunktid või kohad, kus inimesed julgesid nagu demonstreerida või näidata oma tahet vabadusele, iseseisvusele, ise mõtlemisele ja et ilma asjata ei ole see singing revolution tegelikult, mis ma jätsin selle ingliskeelse siia spetsiaalselt mõiste kui niisugune täiesti rahvusvaheliselt, mis on sündinud Eestis, et on võimalik võitlust võita ilma vereta, et samasugused võitlused Lätis ja Leedus kahjuks olid verevalamisega. Ja Eestis suudeti, see laulev revolutsioon oli siis see jõud ja see relv, mis siis suutis selle viia siis meil vabaduse. Praegust uuesti on siis uus hingamine ja osavõtjate arv ületas 35 000 eelmisel aastal 2009 siis ja oli suur kaklus. Emotsionaalselt on laulupeod alati niisugused, mis tekitavad küll ajakirjanikes, küll osavõtjates palju erinevaid tundeid. Ja kui see kevad maikuus peeti Tartus Maarja kirikus, mis on tagastatud, eks ole, mis oli endine epaspordihoone, 100 aastat Eesti laulupidudest, see on suvitav natukese terminoloogiaga, oli seal ebatäpsus, 1910 toimus esimene laulupidu, kus olid kõik Eesti heliloojate kirjutatud laulud. 1869 esimene laulupidu oli ka eesti keelne, aga seal olid osad laulud tõlgitud. Olid nad kas siis vene või saksa keeles. Aga 1910 oli tõesti esimene laulupidu, mis oli eesti heliloojate laulupidu.
ja peeti seda siis maikuus Tartus selles Maarja kirikus. Ja seal ütles vahelugeja, kuidas 1990. aastal käisid ajakirjanduses tohutud kaklused, sellepärast, et lauljad polnud rahul laulude raskusega, et nad on liiga rasked ja et ei jaksata neid õppida ja programmid on liiga keerulised. Siis mitte midagi pole siin elus muutunud. Iga kord, kui tuleb uus laulupidu, on koorijuhid kohased ja nii edasi. Aga mina arvan seda, et see on normaalne ja loomulik. Ma ei kujuta ette, et kui meil on 800 koorijuhti terve Eesti, kes õpetavad koolides ja erinevate kooride juures, et kõik inimesed saaksid olla rahul millegagi, mida üks või kolm inimest välja valivad mõnes laulupeo komissionis, kus on need programmi komissionid. Nii et noh, ütleme niisugune argumenteerimine ja vaidlemine, see kindlasti oli, on ja jääb. Ja kohe, kui tuleb järgmine aasta laulupidu 2011, siis pange ennast valmis, kevadel tulevad probleemid, miks piletihinnad on laulupeole nii kallid, miks üldse pileteid müüakse, miks on sponsorid, miks näidatakse sponsorite logosid kusagil, et see on kõik ebaeetiline ja miks kõiki laulupeole ei lasta ja miks nii vähe süüa antakse ja miks laulud on nii keerulised ja miks kavad on nii halvasti kokku pandud, meil on iga. Nii et ühesõnaga see on nii palju, nagu ma ennast mäletan. Lauljana ma olin esimest korda 75. aastal laulupeol, kui üppid laulupidu vahele jätnud ja erinevates rollides on nii laulja kui dirigenti kui nii ka bürokraadina. Ja seda kisa on laulupidud ümber alati olnud. Vaatamata sellele on need laulupeod meil sellised, mis meid ikkagi ühendavad. Siin siis esilinnas on üks tuntud Eesti lastekoor, et kas te oskate ära arvata, mis sulle see võib olla? Blondi. See on, no ma tänas, väga mehelik tähelepanek. Nii, kas mõni teab selle koori nime? Eleni, jah. See on meie üks kõige kuulsamaid ja kauem tegutsenud lastekoor. Kes selle koori looja? Ei olnud Eino Eller. Eino Elleri nimeline muusikakool on Tartus. Eino Eller oli helilooja. Eller Hein on siiski mitte sõnast Eino Eller. Väga huvitav, et sa osad, ma ei ole kunagi seal mõelnud. Aga kes oli see mees, kes selle kooli sõi? Praegu on tema poeg väga koolist. Kaljuste, jah. Eino Kaljuste on Tõnu Kaljuste isa, ta on manalamies. Ja praegu siis Tiia Ester Loitme, kes tegelikult Eino Kaljustega koos oli koormeistriks, siis töötab selle kooriga edasi. Muuseas, Tiia Ester Loitme on ka küllalki kõrge seas juba naisterahvaste kooli vanuseid ei öelda, aga mis ma tahan öelda, et dirigendid elavad küllalki kõrge eani. Ja näiteks minu õppejõud Kuuno Arengele täna siin on nimetanud. Professor Kuuno Areng on 82 aastat vana ja juhatab Teaduste Akadeemia meeskool ja sõidab sellega mööda Euroopat ringi. Jaapanlased on välja arvutanud oma tähtsate mingite uuringutega, et koorijuhi amet on üks tervislikumaid. Sellepärast, et vähemalt kaks korda nädalas või kolm nädalas, kus need kooriproovid on, sa teed füüsilist tööd, see on päris kõva koormus, proovigi järgi teha järjest 2 või 3 tundi. Sa samal ajal hingad, teid õpetatakse hingama diafragmaga. Praegust käivad päris palju igast hingamiskursustel. See on just see, mida laulja ja dirigent teeb. Ta elab välja oma emotsioonid, nii positiivselt kui negatiivselt, sõimab vahepeal tenoreid nii või soprani astu sisse. Ta elab selle kõik välja, temasse ei jää nagu midagi sisse. Ja samal ajal on see füüsiline koormus kogu aeg. Nii et see on tegelikult erakordselt hea amet, ma teen asuke reklaami ka, et see koori õppist õppima, et see elada kõrge eani. Nii et selles mõttes muidugi, ega seista seal kuldis ja juhatada 20 000 inimest, see on ka päris suur füüsiline koormus ja seda kõike koos hoida, panete tähele, et mitte igal tegelikult see ei õnnestu. Tegelikult see on ikkagi seotud ka niisuguse karismaga ja dirigendi seal hea sidemega. Kõikide nende lauljatega. Mõne dirigendi puhul on niisugune tunne, et iga laulja tunneb, et ta vaatab just mulle otsa. Ja see on tegelikult kõige parem side, mis võib siis laulja ja koorijuhi vahel olla. Nii et ma arvan, et Eestis on, ma räägin veel ühe loo veel. Mul käis üks kursusega aastane Jaapanis ühel
koorifestivalil, kus esines tegelikult 400 või 500 lauljat. Ja siis harjutati lava peale või sinna kuskil väljaku peale minekud. Meil käib kümnete tuhandete lauljate liigutamine minutitega. Kõik teavad, kuhu minna. Isegi mudilaskoorid teavad, kus peale tulla raadiotorn, tuletorni poolt, mis väravast, kuhu, kes tuleb ette, kes tuleb taha. Ja seal olid siis ristikesed maha joonistatud kõikidele lauljatele, kes kus täpselt seisma peab kirjutatud juurde Veno Rait ja nii edasi. Ja harjutati 2 tundi peale minekut ja maha tulekud 400 inimest. Ja erinevatest maadest olid nagu lauljad koos ja see kõige õudsam asi nagu selle festivali juures. Et tähendab kohe nagu selge, et ega enamused riikidel seda traditsiooni või arusaamist, kuidas liikuda. Me peaksime hakkama 20 000 inimest harjutama niimoodi ristiklastega ja tundide viisi meile, et kõik laulud on pidamata. Ehk mis see tähendab? Meie rahvas on alates kõigilaste kooridest peale kuni seeniorite koorideni. Laulavad võib-olla 40 aastat, see on sisuliselt tema viimaga kaasas. See on üks traditsioon, mis on nagu hästi tugevalt osa Eesti kultuuriidentiteedist. Võib-olla mitte igast inimesest personaalselt, aga igal juhul. Siin on siis viimane tantsupidu. Kes käis seda tantsupidu vaatamas? Meri. Mis tunne teil oli? Ma pean ütlema, et sellel aastal oli minu mõelest esimest korda niimoodi, et tantsupidu sundis endast rohkem rääkima kui laulupidu. Ta oli tõesti väga hea kavaga, väga kompaktne, ühtne, väga liigutav. Suur osa selles oli Jaan Tätte laulud ja tekst. See, kuidas moodi ta oli suutnud selles senaariumi kokku kirjutada. Ja iga kord, kui peab see mustrit tantsupeol. Vanasti ei oleks tohtinud sellist mustrit teha. See on eks ole Eesti oma piiridega ja kui tehti selliseid salajasi mustreid, et kuidagi paistis Eesti mingi tekst oli või siis oli mingid Eesti rahva mustrit, need rukkilille muster seal või midagi niisugust, siis juba kõik kohetasid ja nägid midagi oma ja tuttavatku. Nii et kui laulude vahepeal sai nii-öelda kas siis laulda ikkasi meikest lahti orjusest ju päästa vabaks, nii kui Martsaare Leelos, siis tantsupidude ajal joonistati neid mustreid, mis midagi ütlesid. Ja see Meri oli tõesti erakordselt tore ja liigutav. Ma pean ütlema, et istudes seal tribüüni peal ümber ringiga vaadates meeste rahvastel olid liigutuspisarad silmas, nii et see oli see kord, oli sellel tantsul ka erakordselt suur jõud. Siin on siis öölaulupidu, mida peeti 20 aastat hiljem 88. aastast ja kas keegi teist sattus sellel öölaulupeol käima? Mis tunne sul oli? Mida sa sellest mäletad või mida? Mis sulle meeldis kõige rohkem teil? Kas see mind, noh, ma ei tea, ma ei taha pakkuda asju. Kas sa laulsid kaasa või suules? Sa laulsid ise kaasa. No võt, kindlasti oli nagu see muljega, mida sa lavalt nägid, kuidas rahvas nagu kavasta elas või see, kuidas nagu tegelikult tekis üks tunne. Minu meelest ei olnudki nagu enam vahet, et siin on nüüd lauljad ja siin on kuulajad, et see kõik oli kuidagi koos. Kes veel oli seal keegi tõstis käe? Kes kahtis? Kes oli veel? Ma nägin siit. Sina olid väijad. Kes tõstis veel käe? Sina, nii vabast, jah. Kas sa olid laulja või kuulaja? Ma kuulud. Nii, mis tunne? Kus kaugel sa olid kool? Kas sa olid siin tagalaselt keskel? Eespool. See kava kui niisugune tundus lõueda, see oli tõesti kokku pandud ajalooliselt, et enne keskööd oli kõik see, mis oli just korrata sürgajast, eks ole, ja peale keskööd läks tuli kaasaega välja.
See, mida mina mäletan, mul on kaks tütart, üks on 24 ja teine on 20 enam, teie vanune. Ja ma olin ise 20, kui see eelmine või see esimene laulupidu, kelle ma olen 24. Et mis tekis nagu, väga paljudel inimestel oli nagu suur rõõm sellest, et nii palju noori oli sellel öölaulupidu 20 aastat hiljem. Et see oli see, kuidas põlvkonnale nagu see teadmine ja tunne edasi anda, et see, mis me 88 tundsime, et seda natukene edasi anda oma lastele. Et ma arvan, et see oli üks erakordselt oluline, mitte see lihtsalt, et nüüd tuldi ja lauldi, vaid et nagu seda viilingut saaks. Ja et see mälu peab kestma. Et kui me unustame selle ära, kuidas see meile kõik kätte tuli, kui me võtame seda nii liiga lihtsalt ja isenesest mõistetavad, vahet me oleme siin vabad ja on iseseise riik ja kõik on, me peame hoidma seda. Üks väikene riikus on 1,3 miljonit elanikku. Peab hoidma seda, et jääks oma kultuur, oma keel, et me kõrgkoolis saaksime eesti keeles õppida, et me võiksime raamatud lugeda eesti keeles ja et meil oleks teaduskeel. Ja et meil on laulud ja oma heliloojad ja oma tantsud ja oma tööstus ja majandus. Tule toomine. 2009 oli väga vahva sündmus see, kuidas ma Tartust läks mööda Hansateed, siis mööda veeteed. Tuli liikvele, Pärnus saadi kokku tantsupeotulega ja sealt edasi üle saarte ja Väinamäe vahel liiguti siis juba Tallinnasse. Kas keegi käis jälgimas tuletsele muone? Et lisaks nüüd sellele, et need laulupeod toimuvad ja kõik teavad, et kõik laulavad vahepeal omas maakonnas ja siis minnakse kokku Tallinnasse. See on nagu üks traditsioon, aga see, kuidas seda tuld on, et paljudel aastatel viidud Tallinnasse, küll hobu vankritel ja küll autodega, lahtiste autodega ja küll nüüd siis selle vee teekonna kaudu. Nüüd ongi nagu mõistus otsas, et kas nüüd järgmine lennukiga peaks minna. Et tegelikult see on ka olnud üks niisugune oluline sündmus, mis seob nagu terve Eesti kokku. Et kui võibolla kõik ei saa sinna Tallinnasse laulupeole, et siis nad saavad osa sellest tundest ja see tulemaagia on tegelikult jällegi üks erakordselt võimas, kuidas see tuli põlema pannakse, teda hoitakse laternates, tormi käes, olgu üks kõik, mis ilm. Sa pead selle sama tule ikkagi edasi andma ja sellest tulest lõpuks süütama selle laulu. See on ka meil üks niisugune tore paganlik traditsioon, ma arvan, aegade ämarusest. Eestlased on ju tarausk olnud, nii et ma arvan, et see tule loits ja see kõik, mis puhastab ja jõudu annab ja valgust annab, et see on kindlasti üks erakordselt oluline osa kogu tseremoonia. No, me rääkisime siin juba punklaulupeost. Üks väga populaarne asi oli siis ka sellel suvel oli misasi meeste tantsupidu. Jälle kus kohas? Ikka Rakveres. Rakveres on vägevad mehed, nemad seda meeste asja seal ajavad. Nüüd on tulekul ka naiste laulu ja tantsupidu. Kus kohas see on, kas te teate? Sellest oli naised pole käranud nii palju sellest. Jõgeval tuleb siis, kuigi ma kahtlustan miski pärast, ma ei taha küll olla see keelarlamused, aga siiski ma kahtlustan, et see ei saa nii populaarne olema. See on, et mehi läks vaatama ikka väga palju naisi. Ma ei tea, kas naisi tuleb nii palju mehi vaatama. Ei ole kindel. Nii, see on siis see punklaulupidu. Ja vaadake, ma lihtsalt spetsiaalselt kirjutasin selle niimoodi. Olid suured vaidlused selle üle, kas see on punklaulupidu või punklaulupidu. Ehk tegelikult ma arvan, et ei ole mõtet seda sõna laulupidu nii palju käsitleda. Laulupidu on see, mis toimub iga viie aastaga. Kõik need maakondlikud laulupäevad, ühte laulmised, nii edasi, need võiksid jääda millekski muuks. Et laulupidu on ikkagi see üks. See tõttu ma mõtlesin, et see kõlab kokku ikka samamoodi, aga et need sõnad oleks eraldatud teisiti. Kui see on punklaulupidu, siis see on midagi teistsugust kui punklaulupidu.
Nii et mõelgem selle peale, kas me peame oma seda laulupidude traditsiooni ka nüüd nii hirmsasti modifitseerima. Muidugi toredam oleks näha, kui need lood oleks kõik olnud peas. Sest vaadake, meeletult on nootud, kui üldlaulud on veel mõni peast laulab. Siin mulle tundub, on see küll väga keeruline. Kurk laul on midagi niisugust, mis tegelikult nõuab rohkem kaasaelamist ja vähem noodis ninaga kinni oleks. Aga noh, võib-olla järgmine kord olla see targema. Laulu lahing Eesti televisioonis oli kindlasti üks saade, mis nagu väga populariseeris ka laulupidude traditsiooni ja seda tähtsust ja ehkki ta oli populaarses vormis, seal ei lauldud ilmtingimata neid klassikalisi laulupeo laulu, oli see kindlasti minu mõelest üks väga tore algatus ja küll on kahju, et nad seda ei jätka. Aga noh, masu aeg ja võib-olla on paremad ajad ja tuleb see laululahing televisioon tagasi. Kas te vaatsite laululahingi? Elasite kaasa unelkoolile? Ale kogi koolile. Ikka tarvitu asja tuleb vaja. Loomulikult. Nii. Ja nüüd tahaks ma jõuda selle või, kus mul ajab laul. Mingi 8 minutit kui laeb, jah? Et kuidas moodi on tegelikult laulu- ja tantsupeod aidanud meie majandust arendada. Muidu räägitakse kogu aeg, et kultuurivaldkond on see, kus kõik on nagu tühikargajad ja ainult elavad kellegi teise arvelt ja nii edasi. Siis tegelikult üks suuremaid kultuurituurismi või sünnus on kindlasti laulu- ja tantsupidu, mis korjab kokku nii palju külalisi üle terve maailma. Ja kui need inimesed tulevad kokku, siis nad ostavad juhu selleks, et siia jõuda pileti. Nad tulevad kas lennukud või laevaga, võib-olla rongiga või bussiga. Ja nad ostavad ettevõtjate käest need sõidupileti ja see elatab majandust. Nad tulevad kohale, nad võtavad endale hotelli, nad söövad siin, nad ostavad suveniire ja nad jätavad Eesti riigi majanduse ja ettevõtluse käibesse oma vahendeid. Ja see jällegi aitab meie ettevõtjaid, kes maksavad makse riigile. Nad tulevad kohale ja nad koju sõites räägivad sellest emotsioonist, kui see on nagu võimas. Ja ütlevad järgmistele oma sõpradele. Niisugune suur turundus on tegelikult nagu kõige võimsam reklaam. Ja uuesti tulevad inimesed selle jaoks siia kohale, et mitte ainult kuulata seda laulu. Nüüd seoses laulu ja tantsupeoga tehakse palju suveniire. Need suveniirid on hea võimalus toota midagi meie ettevõtjate. See on võimalus meie kunstnikele, disaineritele, loovtööstusele saada tööd. Ja kultuuritööstus on üleüldsevise sektor, on ikkagi kogu sisemajanduse kogu produktist, moodustab Eestis 3%. Ja see ei olegi nii väike number, kui tavatsetakse arvata, et ka see kultuur sisse kaob. Nii et kindlasti ja ka nendest rahvariietest ja laulupeo traditsiooni hoidmisest on tegelikult saanud inspiratsiooni meie käsitööleistrid, kes jällegi toodavad midagi ja saavad seda toodamist müüa. Et see ei ole mitte lihtsalt see, et toredad muu pätid on seal kuskil poe riiulil ikkagi keegi teeb siin selle jaoks, et oleks ta leid laual. Toredad teesärgid on inspireeritud isegi laulupeo järgselt, mitte ainult siis laulupeo enda mingisuguse mustri või logoga, vaid see populariseerib meie rahvarõivast ja on tegelikult kelmikas ja silmatorkav. Rahvuslik on stiilne. Paljusid rahvuslike mustreid ja motiive kasutatakse küll moes, küll ütleme siis ehte kunstis. Mul oli seda pilti praegust siin, aga Vancouveris olid sportlastel need joped ja püksid kõik, kes ole sinise valge musta, on ka inspireeritud meie sellisest rahvamotiivist, rahvamustrist mäletate. Ja muideks need joped olid üks väga tore, nii sõnud kaart seal Vancouveris, nad said paljud mitmete sadade riikide hulgas, tegelikult tulid kuue hulka, seal oma soodur ka olümpiamängud ajal olid
võistlused mitte ainult sportlaste vahel, vaid ka disainerite vahel. Ja meie disainerite töö, mis on Montonis tehtud, siis need riided olid kuue pulgas, mis on väga kõrge koht ja Eesti riideid väga imetled. Nii et see rahvuslik muster läks ka seal hästi peale. Muhu ja mulgi muster on eriti popiks saanud siis igasugustest erinevates variantides, kui vihmavarjud, kui potikud. Aga mis oli üks hästi pop tooda aastal 2009, kas te mäletate, mis on sama mustriga? Tennised, jah. Et need, see pois, kes selle välja mõtles, ikka tabas naelad ja pihta. See oli pragmaatiliselt, ta on ise rahvatantsija. Ja kuna ta kogu aeg mõtles, et kõik need proovid, mis rahvatantsu või tantsupidu teel on, ja et oleks mugav ikkagi, et mingid kerged ja normaalsed jalad siin oleks, mis oleks samal ajal natuke kelmikad, mõtles üks asja välja, hakkas Hiinast neid tellima konteinerite viisi ja siia maani need müüvad väga hästi ja ta on isegi juurde mõelnud erinevate maakondade mustriga tenniseid, mis tegelikult tõstab teadlikkust. Võib-olla muidu ei oskagi arvata, et kui palju meil on erinevaid hihelkondi või erinevaid mustreid ja erinevates maakondades. Miks, võib-olla mõni hakkab juurdema, miks muus on kollane ja miks mulgimaal on must. Et niimoodi me jõuame oma juurde juurde paremini. Noh, sokid erinevate mustritega ja triipudega. Müügi edu on tagatud neid, seda etno. Mustrit ostetakse ju meeletult, see on hea suveniir, kui vanasti viidi nahast rahakotte, siis nüüd viiakse sokske välismaalis nüüdistuseks. Ja muidugi, mis on erakordselt tore, on see, et isegi vorstid, tall leeg on oma vorstid pakendanud erinevates. Kus juures minu mõelest isegi kuskil on kirjutatud juurde ka, ma ei näe siin praegust, aga kuskil on, et mis mustri omad need on. No keskmine on muu, selle te tunnete ära, alumine on... Kas tunnete ära, kus see on alumine? See on Kihnu. Kihnu see troin. Ja ülemise osas ma ei ole väga kibel. Võib olla, et see on kuski Traplamaalt või midagi niisugust. Nii, tooli katted, jällegi müügi kaup. Niisugune kiit. Tehtud ja praktiline, no see on juba tõesti juba disaini elementidega, eks ole laudinas, on noa kapi ja lusika sisse. Seda muhu kollast on hästi palju kasutatud erinevates disaini variantides. See on, eks ole, mingisuguse koobiku interjöör, aga see on minu mõelest erakordselt nõikutas. Firma teeb väliköörske kui selliseid väikseid paviljone ja iga üks saab endale ise valida, millise kust ta pärit on näiteks, millise maakonna või kihelkonna mustriga ta tahab, kui ta paigutab või siis see suvekodu koht, kus tal on, kui ta paigutab sellise väliköögi või sellise mingisuguse puhkekoha, siis see seina mustri saab igaüks ise valida. Noh, ei Eesti, eks ole. Innovatsioon ja sellises laptopid väga hopid. Mujal maailmas lähevad hästi peale. Ei tule isegi selle peale, et võiks niimoodi kujundada. Turismist ma juba ka rääkisin, kõik need tuhanded turistid siis tulevad meie sündmuse siia vaatama. Ja mis siis saab? Mis siis saab? Kas see peaks jätkuma? Mina arvan, et see peab jätkuma. See annab meile jõudu. Ja uhkust eestlane olla on uhke ja hääl, mida me siis laulsime 80. lõpul. Ja siin siis meie müügiedu pilt. Nii et mis on muusika ajava kõik tuli täna? Õpetaja töö tulemuslikkus mõõdetakse lisaväärtusega, mille õpetaja loob tunni õpikeskkonnal. Ja mina tunnetan tegelikult väga suurt lisaväärtust just mõeldes teie riigi eksamile, mida te kevadel teete,
Need on ju super teema, super mõtted ja ma loodan, et te kõik seivisite selle endasse ja sellest ma tahan meie tänast õpetajat, kultuuriministrit proua Lanjanest aga tänada, aga tegelikult ma tahan teie nimelt eriti tänada. Ja nüüd on minu poolne küsimus teile, mis on see, mille pärast ma tahan teda praegu tänada? Oskate te öelda? Ega sellest pole palju räägitud ära, aga see on tegelikult reaalsus ja teid kõiki puudutab see. Ei tule. Te hakkate lõpetama kooli, te olete saanud olla ka maailma mõistes päris super õpikeskkonnas. Mis te arvate? Kus see keskkond tuli, miks ta tuli? Ja nagu teada, inimesed otsustavad. Inimesed otsustavad, mis kuhu kunas millal. No kas tuleb? Aitse oli moidere. Minul ei ole fotot, kus tal oleks labidas või kellu käes, aga tõesti proua Laine Jänes oli Tartu linnapea ja tema otsus oli see, et Kivilinna gümnaasium tuleb niisugune, nagu ta praegu on. Võibolla mõtetest ta mõtles veel paremat, noh, kui ta on, aga siin me jõuame kindlasti. Ja aga meil tegelikult midagi heda ei ole. Ma arvan, et teine kooli vaja on sama arekonti. Sama ilusaks saada nagu see gümnaasiumi ja progümnaasiumi. Ma tahangi tänada seda teie nimele, et teie olete saanud õppida kaks kool või rohkem aastat selles superõppikeskkonnas, mille teoloog ja otsene teostajad Tartu linnapeana oli proua Laine Jänes. Aitäh! Täna muusika ajaloo tunni. Kas see oli teadlik valik rääkida meie laulupidudest? Ja loomulikult. Kõige parem on ju ikkagi rääkida inimese sellest, millega ta on kursis ja ma olen elukutselt koorijuht. Seetõttu laulupidud ajalugu on mulle kindlasti väga südamelähedane. Aga teisalt ma võtsin niisugus uue rakursi, et kuidas laulupeod ja laulupidude traditsioon ja see, mis seal on toimunud läbi aastasadade, võib juba öelda, on mõjutanud meie ühiskonna arengut. Sellepärast võtsin natuke ebatraditsioonilise külje alt, et mitte ainult ajaloost ja mis laule lauldi või mitu lauljat kohal oli, vaid et kuidas see on mõjutanud meie arengut, kas või selleni, et me oleme täna ise seisvud. Kivilinna gümnaasium võlgneb üsnagi palju sellele, kui sa olid linnapea. Kas see, mida sa nüüd siin majas ringi liikud ja sõige põgusalt nägid, vastab täna nendele ootustele, millisena sa kujutasid seda ette siis, kui Tartu linna andis remontimiseks raha? No tegelikult ma ei osanud ikkagi nii täpselt ju kõike ette planeerida, sest ruume kujundavad disainerid ja mõtlevad läbi koos õpetajatega seda funksionaalsust ja kõik see, mis tehnoloogia sees on ja kuidas see on paigutatud, milline logistika on koolis, seda teevad ikkagi eksperdid ja spetsialistid. Et ma lihtsalt tahtsin väga, et ühe suure kooli õpilastel, Kivilinna gümnaasium on alati olnud hästi suur kool ja et võib-olla mahtunud kera ühte maja, see maja ei ole võib-olla liiga õdus või ubane, oleks hästi head, mõnusad õpitingimused, et see elukeskkond ja töökeskkond siin oleks hästi inimväärne, et inimene tahaks kooli tulla ja sest õpilane väga pikka aja veedab ikkagi koolis ja kooliga seonduvalt võib-olla veel pärast mingid ringid või sporditrennid ja seetõttu aeg nõuab oma osa, et oleks tehnoloogia, tehnika, projektorid, arvutid, selline auditoorium nagu siin kõrgendatud istmetega ja astmetega, nii et seda kõik on meil normaalses, ütleme, kaasaegses koolis vaja.